Ya, ini ada knalpot model standar racing buat motor Yamaha X-Max warna blue ya, titanium look. Di cover buat di knalpot juga masih bisa dipasang biar anti panasnya, masih bisa dipasang di sini, tinggal dikasih baut jadi menyerupai knalpot orinya ya, biar aman dari razia-razia bapak polisi. Jadi begini tampilannya kalau cover knalpotnya nggak dipasang, begini tampilannya. Ya, sekarang kita cek bagaimana suaranya.